Ini gua cariin. Ini ayam mulai dari sajen nih ayam gua nih. Coba lihat, Bang. Ini ayam saya, Bang. 2 hari orang pulang. Yang dua ada, ini kagak. Boleh sajen main topeng. Nah, ilah, ilah. Ayam mah banyak, bukan begini doang. Lah, ilah. Pak, Tahun dia nengok sama saya kenal. Ini bener ini bocah jual sore dua ini. Siapa yang jual? Bocah dua orang datang ke rumah saya jual. Tahu nggak kenal bocahnya mah? Kagak salah lagi. Paling gua si Caplang sama si Jabri kerjaan ini. Bocahnya kurus satu, gemuk satu ya? Pengakuannya kayak gitu. Gemuk sama kurus? Iya. Kagak salah. Iya, ya. Pokoknya saya mah nggak ngerti, Bang. Ini mah ayam saya. Lah, saya juga nggak tahu. Ini bocah jual sama saya. Lah, rugi saya. Saya mau makanya saya mau jual. Rugi ini ayam beli gocap saya. Beli gocap. Lah, gocap. Maksud abang minta tebus lagi? Bukan tebus, saya mau ngejual. Saya kan nggak tahu ini punya abang. Bodoh temenanan. Saya mau orang bakal saya beli, ini tetap saya ambil.